Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, Sıla yoluna giden gurbetçi vatandaşlarım, bütün Avrupa'ya sesleniyorum. Sırbistan'da acil akaryakıt uyarısı. Benzin istasyonlarında kart ile ödeme dönemi bitti. Değerli izleyiciler, ben daha yeni geldim. Sıla yolundan biliyorsunuz. Beni çoktan beri takip edenler, canlı yayın yapa beraber gittik. Bulgaristan'da yeni otobanı gidiş geliş canlı yayın çektik. Dönüşte değerli izleyiciler başıma geldi. Gerçekten benim başıma geldi. Sırbistan'da akaryakıt alacağım, durdum. Pompadaki çocuk bana sordu. Kredi kartı mı, cash mi dedi, kart mı dedi. Dedim kart, no kart dedi. No kart. Dedim okey, cash euro, euro okey dedi. Yalnız bakın, euro öderseniz orada çok zarar ediyorsunuz. Ama detaylı bütün bilgileri vereceğim. İlk önce habere gelelim, bakalım ne oldu. Sırbistan'da çok dikkat etmemiz lazım. Tabii dünya batmadı. Biz Sıla yoluna gene gideceğiz, geleceğiz. Yalnız birkaç noktaya dikkat etmeniz lazım. Sonuna kadar izleyin, bütün detaylı bilgileri vereceğim. ABD yaptırımları Sıla yolunu vurdu. Sırbistan'ın en yaygın akaryakıt ağı Niş Petrol, Mastercard ve Visa ödemelerini durdurdu. Nakit parası olmayan ödeme yapamayacak. Sırbistan üzerinden Türkiye'ye karayoluyla veya Türkiye'den Avrupa'ya seyahat edecek binlerce gurbetçiyi şoka eden haber ABD'den geldi. Sırbistan'da yüzlerce istasyonu bulunan ve gurbetçilerin en çok tercih ettiği duraklardan biri olan Niš Nafta Industrija Serbia, ABD yaptırımları listesine resmen eklendi. Değerli izleyiciler, dikkat! Öbür akaryakıt satış yerleri de bu listeye girebilir. Onun için bakın lütfen sonuna kadar izleyin. Bu noktaları yaparsanız başınıza hiçbir şey gelmez. 10 Ocak 2025'te başlayan süreç 9 Ekim 2025 itibarıyla tam uygulama safhasına geçti ve Ocak 2026 itibarıyla ödeme sistemleri tamamen felç oldu. Ama Murat Bozdoğan 2026'da değil 2025'in sonunda, aralığın sonunda ben geri döndüm. Kart almadılar. Kart almadılar ve Nafta Industrija Serbia değildi. Başka istasyondu. Onun için diyorum, bakın dikkat edelim. Biz önemli şeylere dikkat edelim. Ondan sonra gerisi fark etmez değerli izleyiciler. Önlemleri alalım da artık bu istasyonlarda Mastercard, Visa veya American Express gibi uluslararası kredi banka kartları post cihazlarında çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Bakın, şirket uluslararası bankacılık sisteminden SWIFT dışlandığı için sadece nakit ödeme kabul edebiliyor. Sürücüler için tavsiyeler. Yani en püf noktaları şimdi bunlar. Ya Sırbistan'a girmeden evvel deponu fullayacaksın Sırbistan'dan geçebilmen için. Bir depodan geçemezsen değerli izleyiciler, yanınızda muhakkak nakit para bulundurun. Euro ile öderseniz tabii ki çevirirken biliyorsunuz uyanık hepsi kaybediyorsunuz. Dinar, yanınızda dinar olursa orada ne yazıyorsa onu ödersin. Orada affedersiniz şimdi bunu kullanacağım ama kimse kimseyi kazıklayamaz, bu kadar. Orada ne yazıyorsa onu ödeyeceksin, dinar. Ama euroyu dinara çevirmen lazım tabii ki. Biliyorum, beni çoktan beri takip eden abilerim de var, yazıyorlar. Kardeşim, benim yanımda devamlı dinar bulunduruyorum. Ben devamlı değiştiriyorum. Böyle kimse bana herhangi bir sahtekarlık yapamıyor. Sırbistan sınırını geçmeden önce mutlaka yanınızda yeterli miktarda Sırbistan dinarı bulundurmalısınız. Ve bakın, ödeyemezsiniz. Kart almıyorlar, ödeyemezsiniz. Başınıza ne gelir, ona da geliyorum. Avro ile ödeme yapmaya çalışmak, istasyonlardaki düşük kur uygulaması nedeniyle ciddi maddi kayıplara yol açabilir. Eğer nakit paranız yoksa depoyu doldurmadan önce mutlaka sorun. Kart alıyorsunuz mu yoksa cash mi ödeyeceğiniz? Çünkü bu hayati önem taşıyor. Aksi takdirde yakıtı doldurduktan sonra ödeme yapamazsan aracını bağlarlar. Polis çağırıp pasaportunuza el konurlar. Pasaportunuzu elinizden alırlar
Ve hukuki sorunlarla tabii ki karşılaşabilirsiniz. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Değerli izleyiciler, bakın videonun başında söyledim, benim başıma geldi. Pompadaki çocuk bana sordu. Cash card dedi, dedim kart. No card dedi. No card. Tabii daha fazla Almancası yok, İngilizcesi yok. Ben de Sırpça bilmediğim için ben de okey dedim, o öyle dedim, dedi o euro okey. Ama biliyorum yani bir 3-4 euro fazladan almışlardır. Ne yapayım, yolcu yoluna gitmesi gerek. Yapılacak bir şey yok. Hatta yanımda 20 litrelik rezerve deposu da vardı. Bulgaristan'da zorluk çıkarırlar diye Bulgaristan'da onu doldurmadım. Bulgaristan'dan çıkarken zorluk yaparlar diye Sırbistan'da doldururum dedim. Benim sorunum, değerli izleyiciler, benim sorunum çok kişi de var. Depom büyük değil. Araba plug-in hibrit olduğu için, bataryaları da olduğu için depoları küçülttüler. Depo 43 litre. Pat diye bitiveriyor. Tamam, 5-600 kilometre gidiyorsun ama ona göre ayarlaman lazım. Onun için videonun başında da söyledim. Giderken Macar'da doldurun. Fulllayın. Sırbistan'da bu sorunu yaşamayın. Gelirken Bulgaristan'da doldurun. Sırbistan'a girmeden evvel bu sorunu yaşamayın. Ama tehlikeli ise geçemezseniz, yani arabanız daha fazla yakıyorsa yanınıza dinar alın. Tamam, euro varsa yanınızda birkaç euro kaybedersin. Yani işin ucunda ölüm yok ya, sen yoluna devam edeceksin. Yolcu yoluna gitmesi lazım. Bunu biraz evvel söylediğim gibi. Değerli izleyiciler, Sırbistan'da artık bu konuya da dikkat edeceğiz. Ve dikkat edilecek öbür konu geceleri konaklarken. Yalnızsan muhakkak otele git. 2 kişi gidiyorsanız, bir şoför uyuyorsa, dinleniyorsa bir kişi nöbet tutsun. Defalarca söyledim. Arabanın altına girip kablosunu çekiyorlar. Tekerlerine zarar veriyorlar. Sabahleyin kalkıyorsun, yanına çekici gelmiş. Ne tesadüf bir şey değil mi? Ne tesadüf değil mi? Ondan sonra çekiyor senin arabanı bir yere. İçeri de alıyorlar arabanı. Seni içeri de sokmuyorlar. Kabloyu oradan takıyor gene yerine. Ondan sonra diyor sana şunu değiştirdik, bunu değiştirdik. Ver bakalım 1500 euro. Versen bir türlü, vermesen bir türlü. Değerli izleyiciler, gurbetçilerim, sopa yiyen gurbetçilerimiz oldu, vatandaşlarımız oldu gerçekten. Kavga çıktı, sopa yediler. Yalnızlar, 5 kişi geliyor. Ne yapacaksın ki? Çatır çatır vereceksin. 1500 euro istiyor, vereceksin. Ondan sonra fatura alıp tabii sigortandan almaya belki alabilirsin mümkünse. Geceleri dikkat edin. Sırbistan'da değerli izleyiciler, bunlara akaryakıt satılan yerlerde konaklayın. Videolara yakın, pompalara yakın. Dediğim gibi yalnızsanız otele gidin. Güvenli oteller var. Güvenli park yerleri var. Aracınızı oraya park edin. Daha ne söylenecek şey var. Bazı lokantalarda dikkat edin yemek yerken. Yani ben şahsen lokantaların her kullandığı yağlar iyi değil. Ondan sonra ben kendi motorumu da bozuyorum. Özür dilerim, böyle konuşmam lazım ama ondan sonra tabii ki uzun yola gitmen lazım. İnsan rahatsız oluyor. Olmuyor. Bunlara dikkat edin. Her yerde yemek yenmiyor. Her yerde sandviç de alınmıyor. Nasıl her yerde konaklanmıyor? Bu da aynı konu değerli izleyiciler. Bunlara da dikkat edelim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bu bilgiler işinize yaramıştır. Sıla yoluna gidecek arkadaşlara, vatandaşlara, gurbetçilerimize sizler de bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. WhatsApp'tan paylaşın, Facebook'tan, artık nerede imkanınız varsa gelin benim sesimi biraz insanlarımıza duyduralım. Onlara da yardımcı olalım. Sıla yolunda mağdur kalmasınlar. Tekrar teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sıhhatınıza dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.